Pero también veo así entre el público de los grandes amigos. Yo quiero, pues, el caso de Nachito, que sí me cumplió que iba a venir. El maestro Armando Miranda, un gran músico. Armando Moreno, que estuvimos ahí hablando. Mi maestra de música, yo creo que la que me inspiró, me encaminó en mis primeros pasos. Maestra, póngase de pie, por favor, porque le quiero dar un aplauso. Mi maestra Anabel Pesquero. Dos amigos que han sido decisivos en mi vida muy personal, como músico y a seguir en este proyecto, Curiosita y Gerardo González. Aquí están, Curiosita y Gerardo González. Curiosita y Gerardo González, ¿dónde están? Me dijeron que aquí están. Aquí están. Tienes el pelo otra vez. Yo ahorita voy mencionando, ¿sí? ¿Saben? Perfecto. Don García, que no me falla, son mis fans número uno. Bruno muy chico.
que esta pieza disquera de Agustín Lara, pero resulta ser que haciendo investigación eres sonorense. Vamos con esta. ¿Qué tal? Ya dije Hijo de León. Carlitos Vázquez, ¿no? Muchas gracias, compañero, ¿no? Marquitos, la familia, y la familia también, la familia Terán, pero la familia también, que ya prácticamente la hice mía, de Radio Sonora, con la licenciada Llanes. Muchas gracias. A ellos se debe en parte que este sueño se esté cumpliendo. Vamos con la máquina de Churunibabi, no maestro, que ya no vamos a decir máquina punchada, es la máquina de Churunibabi, porque la máquina es una máquina de ferrocarril y esto es un atropello contra el ferrocarril. Vamos con la máquina punchada, digo el otro. Y esto resulta que el mata te la baila mucho. Vámonos con verdad, vámonos, ya está.
con mis compañeros. Tengo en el acordeón a mi director musical, en el acordeón don Francisco León, puro Tucumán. Este es mi músico de cabecera. No que duerme conmigo. Músico de cabecera. Y bueno, en este saxofón melódico está haciendo el sonido del norte con Juan Lucero, don Manuel Quintana, puro Zaguaripa. Y en la armonía tengo a mi gran amigo y hermano, y hasta tuvimos una novia juntos. Bueno, don Jesús González, el Cachito González. Si después el licenciado Franco Becerra nos dio la oportunidad de contar historias de vida en otro momento, verán, les voy a platicar, esa está muy buena entre el Cacho y yo. Y luego después del noviazgo, en ese que yo tuve, muy fugaz, hasta una canción le hice y la cantamos los dos. Como el de las maracas, ¿no se acuerdan de esa canción? Y me acuerdo que la que me dio la noticia, ni modo hermano, la paloma ya se fue, estaba yo estudiando, aunque no lo crean, yo quería ser padrecito, y los sonidos del norte nacen en Guadalajara en 1971, siendo yo estudiante del primer año de filosofía en Guadalajara. Y así se hacen los sonidos del norte, ¿no? Y allá me hablan y me dicen, ya voló la paloma, mi hermano. Tú me dijiste, Toño, tú me dijiste. Bueno, mi hermana, gracias porque están aquí mis hermanas. Y bueno, tengo a mi gran amigo también, Giuseppe, al compadre Muro, ¿no? ¡Hombre! Se me olvidaba mi percusionista. A ver, es el más chiquito de la banda. Levanta las manos, mijito. La mano por ahí, mano por allá. Todo está disponible, todo está disponible. Tamaño de la izquierda, gracias. Bueno, ¿qué les parece si los vamos, brincamos también y los... va, bien. No, yo decía, pondremos los tomochis porque luego quiero aquí. Vente, no te vayas. Saludos a todos los que nos están viendo en vivo. Okay. San Luis. Vamos con esta que es los tomochis. Muchas gracias. Y tengo aquí la presencia, ahorita lo voy a decir, de mi amigo, don Jorge Avilés, y otro músico invitado. Vámonos con esta, los tomochis. Esto era un corrido, como dice el maestro, la batalla de Tomochis, que está en la próxima producción, es hablar de tener corridos sonorenses de personajes. La batalla de Tomochis es un corrido precioso donde describe la personalidad guerrera de los hombres de allá, del pueblo que alcanzó el gobierno porfirista. Vamos con esta. Y resulta que ir a un baile a la sierra de Mata Pepa Arriba, o ahora también aquí en Hermosillo, si usted no baila los tomochis, quiere decir que no fue a la fiesta. Con los sonidos del norte, vámonos.
gracias. Bienvenido Sergio Tamayo, porque está aquí con nosotros. Gracias. El hijo del doctor Jesús Tamayo Barbosa, quien fue mi primer jefe que yo tuve formal cuando yo salí de su que no sabía nada, todavía sigo igual, pero en ese tiempo no sabía nada de la vida. El papá de Sergio, el doctor Jesús Tamayo, un médico militar muy renombrado, fue mi guía para participar en ese tiempo de la administración pública. Gracias, Sergio, gracias. Y bueno, muchas gracias por viniste. Y bueno, Juan Manuel Romero Gil, no te fallé ahora sí, aquí estoy. Vámonos. ¿Cuál es la canción que sigue? Vengo a ver a unos ojos que tengo. Esa canción, tengo yo el registro que el 2 de agosto de 1936 se la llevaron de serenata a una muchacha que ya trabajaba ahí en la hacienda del Realito de la familia Muñoz. Y era 2 de agosto, día de ella, día de las ángelas, día de los ángeles, ¿no? Y llegaron la música y dice que estaban durmiendo ahí en los cátaros afuera. Y que van llegando y que dijeron, mira, ahí viene la música. Y que le dijo la otra compañera que estaba ahí, ahí viene la música, te traen serenata a ti, Ángela, ¿no? Ay, mamacita querida, mira, con las sábanas sin tapé, porque todavía no. Y ahí están los músicos cantando esta canción que dice, vengo a ver a unos ojos que tengo. 2 de agosto de 1936, me llevaron serenata a la Angelita Andrade, que después fue de Lucero. Era mi mamá, pues. El caso es como los chinos de atrás para adelante. Vámonos con esta, vengo a ver unos ojos que tengo.
esta renovación, muchas gracias porque está aquí con nosotros. Gracias. Muchas gracias. Orquesta Renovación. Debo decirles antes de proseguir esto que este trabajo de investigación, cuando yo me eché a cuestas hace aproximadamente 15 años, entrevistando a músicos, yendo ahí a ver cómo era el baile. Lo iniciamos y presentamos un primer proyecto que nunca nos lo aprobaron. Está el maestro Jico Díaz de León, maestro con su maestría en danza mexicana. Desde ahí queríamos impulsar esta investigación. Teníamos como informante pues, a estos músicos que yo he recordado aquí ahorita, entre ellos pues, don Emeterio Lucero, que era el pivote principal ahí, ¿no? De que nos iba. Nunca se hizo, pero yo seguí de modo propio, seguí trabajando el tema y esta es parte de... Pero este trabajo de investigación está inmerso en un gran proyecto de crear el Centro de Enseñanza e Investigación, Centro de Enseñanza e Investigación, y Rescate de la Música Regional Sonorense en el género norteño, que es un género de adopción de 1950. Ya le pasamos sus saludos, más o menos se señora configura el género norteño en la Academia del Bajo Sexto en Sonora. Pero hoy he ampliado el término. Yo creo que tenemos que hacer que nazcan nuevas orquestas. Maestro Peraza, licenciado Peraza, eso lo platicábamos el domingo. No es posible que los hijos de los hombres de las orquestas regionales, que son muy típicas de Sonora, se estén yendo al género de la banda sinaloense. Y eso a mí me pone muy mal. ¿Qué estamos haciendo? Vamos haciendo escuelas. Andan haciendo filarmónica con chamaquitos. Bueno, pues también hagamos nosotros, con chamaquitos y con viejos. Sigue la música. Gracias, maestro Peraza, que usted me ha inspirado a decir esto. Para decir esto. Hay un detalle aquí, vamos a pedirle, y aquí viene ya el compañero. Resulta que nosotros grabamos 3 canciones, grabamos 7 canciones. Por favor, don Luis, en Boquillo, véngase para acá, don Luis. Lo queremos aquí. Denle un aplauso a don Luis Luna. Don Luis Luna, músico sonorense. No es un porqué su presencia. Lo invitamos a esto. Porque ustedes van a ver en el disco. Disculpe ahí los movimientos. Que vienen 3 canciones. Una es Ausencia Eterna. Ausencia Eterna. Tito, así dicen los músicos. Vienen Ausencia Eterna y vienen 2 seres que se aman y viene La Pilareña. Nosotros en el disco anterior grabamos la Pilareña, ¿no? Era otro saxofonero, era otra armonía. Y les voy a ser sincero, no me gustó a mí, pero le gusta a la gente que compró el disco, La Pilareña. Y resulta que nosotros tenemos una versión que la hicimos, grabamos 7 canciones y aquí está, por eso, el gran sentido de agradecimiento y de respeto y el afecto que tengo por la licenciada Yanis de Radio Sonora. Porque fue ella la que hace algunos años, hace 3 años, para no sentirme muy viejo yo también, que me ha pasado mucho tiempo, hace 3 años aproximadamente me invitó a una entrevista para la Hora Nacional, en donde hablara sobre la música sonorense y el trabajo que yo estaba haciendo. Y en esa ocasión dijo, podrán venir los músicos para grabar unas canciones como si estuviéramos en vivo, aquí. Y entonces en ese tiempo hacía el sonido del norte don Luis Luna en el saxofón, don Panchito León siempre en el acordeón, su hijo Román, y estaba del bajo sexto un muchacho que se llama Borbón, Oscar el Tini Borbón. Y ahí grabamos estas 7 canciones, de las cuales 3 están en este disco, pero yo quiero hacer un reconocimiento el día de hoy a este esfuerzo que muchos músicos han hecho por la música sonorense, y por eso quise que viniera y que tocara aquí ante ustedes esta versión de La Ausencia Eterna, 2 seres que se aman, y La Pilareña. Verán qué bonito se oye La Pilareña. Me acuerdo mucho de los bailes, ¿no? Está soplando. Y entonces la voz en ese tiempo era don Panchito León, ¿verdad? Nos va a ayudar con la voz. Ausencia Eterna, claro. Esa es una de las sorpresas que traemos.
No lo pongan nervioso. Vámonos entonces, estamos en las canciones de serenata. Ausencia eterna, dime que sí, chiquitita. Ya me pasó a mí la cosa de los noviazgos, ya me tocaron serenatas. Mi compadre Conrado, esposo de la Toña, mi hermano, le llevaba con los cuatreros de Sonora, los primeros músicos del acordeón y del baloncesto del Hermosillo de los años 50. En los 60, 70, compadre, era serenata, y se alocaba mucho, le llevaba el cuervo. El cuervo le llevaba a mi hermano. Lo bueno es que yo estaba en el seminario, si no yo hubiera salido, lo hubiera llamado al orden, ¿no? Y luego una vez mi compadre y yo estábamos dando serenatas, ¿no? Una muchacha siendo yo seminarista, y con un amigo,
compadre, y él que me alcahueteaba, ¿no? Y entonces fuimos y tocamos y me acuerdo que le dijimos a los músicos, oiga, músicos, tóquenme la vaquilla colorada. Pero, oiga, esa no es serenata, no le hace, yo la voy a bailar. Vamos con dos seres que se llaman, con el saxofón de Don Luis Luna. Venga, un aplauso para Don Luis. En la voz de Don Panchito León. Vámonos con esta que es uno también de estos éxitos de las bailadas allá en los años 30 y 40. Esta es La Pilareña en el saxofón de los ¡vámonos! Es que me emocioné y grita.
don Luis Luna, por favor. Gracias. Estos son los músicos sonorenses que día con día, ahí transitando por las calles de este Hermosillo, ahí en las cantinas, en los espacios de diversión, ahí pidiendo sus músicas y haciendo viva esta música sonorense que desgraciadamente algunos han querido que es única y exclusivamente, como dijo un oficial mayor por ahí de una secretaría, esa musiquita es nada más para cuando estás tecateando. Pues sí es cierto, dije yo, ¿verdad? Pues mira qué sabiondo eres, ¿no? Y entonces es que venían a una reunión a nivel nacional y querían mostrarle qué se le puede demostrar al turista. Lugar, ¿no? Comida, ¿qué más? Costumbres, personas, música. Y hasta el bacanora. No es posible que en el restaurante donde se vende la comida por excelencia, la carne asada, les pongan un mariachi. Verme. ¿Cómo es posible? Y acompañe usted mejor tequila. No, la carne asada se adereza y se desempanza uno con maestro, esto tenemos que rescatar esto. Comida y música se llevan muy bien. Ajá. Vámonos. Y decían, oiga, ¿y cómo los borrachitos ya andan pagando cuáles? No tocan andar en la Vaquilla Colorada. No, esas eran nuevas, esas son nuevas. Nosotros tocábamos allá el jabalí encuevado, tocábamos nosotros el costeño, luego la bailábamos, los borrachitos ya. Pero resulta ser que la Vaquilla Colorada se pone de moda por ahí en los 50 aquí, porque ya mi compadre cuando 15 años después ahí andaba bailando, la zapateábamos. Vámonos con la Vaquilla Colorada, gracias, porque estuvo aquí también mi amigo Nacho Rodríguez. Gracias. Vamos con la Vaquilla Colorada. Que tenemos que
violan eso. No son, ¿cómo dice? No son complacencias. Oiga, cantamos ya China de los ojos negros, la bonita canción. Ya la cantamos. Vamos con China de los ojos negros. Vean qué bonita está. Resulta que el otro día subió el maestro Juan Manuel Romero Gil. ¿Ya se fue? Juan Manuel Romero Gil. ¿Ya se fue? Era en clase. Él subió una... Juan Manuel, subiste una fotografía de los yaquis ¿cómo se llama? Del Boleo, pero ¿cómo es el municipio de qué? Santa Rosalía, Baja De Santa Rosalía, Baja California. De 1896, ¿no? 1896. Unos yaquis que quedaron allá trabajando en unas minas. Resulta que mi papá contaba que él cuando tenía como unos 16, 17 años, 16 años, enamoró a una muchacha y parece ser que tuvo que ver con ella, y entonces reclamaron los papás el honor y la dignidad de la doncella. Y entonces lo aprendieron y lo tuvieron ahí en la cárcel de la hacienda 15 días detenido para que decidiera o se casaba o se quedaba encerrado. Entonces mi abuelo, que era el mayordomo de la hacienda, pues hizo los trámites y demás, pero teníamos un tío, mi papá, un tío materno, don Gregorio López Vega, y entonces él animaba a mi abuelo, don Juan Lucero, le decía, compadre, casaremos al muchacho, lo casaremos. Y entonces que le decía a mi abuelo, compadre, él no quiere casarse. Pero no, hombre, lo casaron, pero ¿para qué, compadre? Pues para bailar, no se entiende bailar. El tío Gregorio me quería casar para bailar, nomás, decía mi papá. Y entonces, después platicando ahí, algunas veces en la intimidad con mi papá, decía que esa muchacha se la habían llevado a la Baja California. Y entonces ahora yo, deduciendo algunas cosas, pues veo que había colonias, y en Baja California hay familias Lucero, en La Paz, pero ahí era un centro minero que explotaban, y que los yaquis se habían ido para allá en lugar de sufrir la desbandada que había hecho Porfirio Díaz, ¿no? Que a mi bisabuelo se lo llevaron allá en 1908. Entonces, esa canción, cuando mi papá la cantaba con mucho sentimiento. Yo digo que se acordaba de ella, ¿no? Él decía que mi mamá, que no sé, que tenía el pelo quebrado, tu mamá es mentira. No lo van a creer, pero eso de que... Y luego Lázaro que nos lo diga con la canción, que a veces creen que nos la sabemos, no la sabemos, si no fuera por la partitura que tenemos aquí. Corriditas. Con China, los ojos negros, corriditas eran más suaves. China de los ojos negros, ¿por qué me miras así? Chaparrita de mi vida, mañana me voy de aquí.